E un skopet a keda pafó. Bo sigui tende e storia kaba? Ta bai konta nos e storia anto. Dis ripití pa esnan ku no a tende di e storia. Aha! Awaki no? Un biaha tabatin un mucha ku semper tabata gusta sòldat. Ariba dia di su fecha natal, e tabata cu un fiesta di hacimento di aña, y kico boso ta kere su tata a regal'é? Boso niun por a bin bay? Un caha yen di soldat di chumbo, soldatnan chikito asina aki. Kico a pasa? Nan tabata 25 soldat, pero pa mala suerte, Net ora nan ta bai traha e ultimo soldat, ata chumbo a kaba. Ke men kiko a pasa? Un di e soldatnan a keda falta un pia. Pero boso sa kiko a pasa? Net e soldat ku tabata falta un pia, net esei e mucha a gusta. Pero luga e soldat tabata un soldat mágiko. Ora e mucha hunga ku e soldat, el a pone riba e mesa banda di tur su otro ko'i hunganan. Mucha bai drumi, anochi a sera, djesdosor a bati. Boso nan sa kon e sonido di oloshinan? Kon e oloshi ta sona? Ding dong ding! Duro asina aki. Kiko boso ta kere ku a pasa? Nan a lanta fo'i soño. Soldat a lanta fo'i soño, tur e otro koe hunganan tambe a lanta fo'i soño. Pero tabata tin un kastel masha bunita mes ku un bailarina. Komo esa bailarina semper ta baila pia den laira, toh? Semper ta baila, ta drai pia den laira. Awel e soldat a pensa ku e bailarina tambe ta un pia so tabatin. E soldat di, Esaki ta bai bira mi kasá, paso wak e tambe un pia so e tin. E soldat a namorá di e bailarina. E ta makuinda bailarina. E ta sip e bailarina. Pero e soldat a lubidá ku banda dje bailarina tabata cu un kaha. Anto e kaha ora bo primi boton boso nan sa di e popchinan ku ta sali spantabo asina aki? Nan ta yama e jack in the box na ingles. Ora bo e ta un kaha anto ora bo primi e e tapa ta habri anto manera un un diablo un payaso ta sali.